Rho gornel o dy ofid i mi heno, un ddalen fach, a gad i mi ei blygu, llithro bysedd hyd corneli ac esmwythau y crychau i gyd. Ei weithio'n degan papur, yn ddesgyl frau. Turdefo fi i'w gosod yn y dŵr. Mae'r llanw'n tynnu'r traeth drwy fysedd clymog yn cribo'r gro a'r cwrwg bach yn dawnsio. Gwyliau hi yn codi ei thrwyn uwch ben y don, cyn plygu eto nôl i'r pant. Codi, plygu, codi, a'r tonnau'n tynnu bysydd drwy y traeth. Greg Mews dwi, a dwi'n fardd o Ogof Orllewin Cymru. Dwi'n dod o Ddyffryn Nanllte wreiddiol, a dwi wedi bod yn sgwennu ers blynyddoedd maith. Nes i ddechrau yn yr ysgol yn cystadlu mewn steddfodau lleol a felly. Wedyn erbyn hyn, dwi wedi cyhoeddi 2 gyfrol o farddoniaeth. Y ddiweddara oedd Merch y Llyn, nath ddod allan efo cyhoeddiadau'r stamp yn 2021. Dwi hefyd wedi bod yn gweithio ar gylchgrawn y stamp fel un o'r cydolygyddion a gwan yn cydredeg cyhoeddiadau'r stamp. A felly mae lot yn gwaith i wedi bod o gwmpas gweithio efo beirdd eraill, golygu gwaith nhw. Dwi wedi gweithio lot mewn ar brosiectau addysgiadol. Dwi'n neud lot o weithdai mewn ysgolion. A wedyn mae'n gwaith i yn hun lle lot yn ymwneud ymwneud efo themau am fyd natur a themau ffeminyddol. Mae'r berthynas rhwng celf weledol a barddoniaeth yn un ddiddorol. Dwi'n meddwl bod ti'n gallu, fel bardd, pan ti'n ymateb i ddarn o gelf, ti'n gallu gwneud o mewn gwahanol ffyrdd. I fi, be dwi'n licio gwneud ydy meddwl amdano fatha rhyw fath o sgwrs. Ti'n sgwrsio fo'r gwaith celf mewn ffordd. Ti'n gweld rhyw fath o ystyr yn efo, neu falle ti'n dod ar rhyw fath o ystyr newydd iddo fo. A wedyn mae dy ddarllenydd di wedyn, maen nhw'n cael profi'r gelf weledol, cael bod yn rhan o'r sgwrs na rhwngth y ti ar gwaith celf. Dyna dwi'n gobeithio gwneud. Dwi'n gwybod os di wastad yn gweithio. Mi oedd y briff ar gyfer y prosiect yma yn un eitha cymhleth, ond hefyd eitha cyfoethog o ran themau neu pethau ti'n gallu tynnu allan ohono fo. Wedyn, mi oedden nhw'n gofyn i ni ymateb nid i un darn o gelf, ond casgliad o weithiau ac i sgwennu ar gyfer cynulleidfa benodol, sef gweithwyr gwasanaeth iechyd mewn Sbyty yng Nghaerdydd. A be oedd nid yn haws i ni mewn ffordd oedd dim gweithio random oedd y gwaith celf yma wedi cael ei ddewis gan y gweithwyr iechyd eu hunain. Mi oedd 'na ryw thema oedd yn un o'r gwaith yna. Mi oedden nhw, rhan fwyaf ohonyn nhw, yn weithiau, tirluniau, gweithio o fyd natur. Mi oedd y môr yn ddelwedd amlwg iawn yn lot ohonyn nhw. A jyst y palet, mae lot o liwiau glas a gwyrdd. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n gallu helpu ti pan ti'n sgwennu hefyd, jyst cael palet lliwiau yn dy feddwl weithiau. Ac mi oedd y gofod i hun i fod yn rhywle oedd yn cynnig hafan, dwi'n meddwl oedd nhw'n ielw fo bod o'n rhywle oedd yn cynnig cysur. Wedyn, hynna'n rhoi lot i ti dynnu arno fo wrth sgwennu, lle oeddech chdi'n trio sgwennu rhywbeth ar gyfer y gofod yma, ar gyfer, oedd mewn sgwrs efo'r thema falle yn hytrach na gweithio unigol, ond na oedd o'n ddifyr iawn. Dwi'n meddwl bod yna lot o stwff cyffrous yn digwydd yn y celfyddydau yng Nghymru ar y funud. O ran llenyddiaeth, mae'r cyhoeddiadau annibynnol fatha Lumen yn Saesneg a Patriarchaeth sy'n newydd gychwyn yn y Gymraeg yn rili cyffrous. O ran y bobl dwi wedi bod yn gweithio efo nhw, lle dwi'n gweithio efo cwpl o feirdd yn cyhoeddiadau'r stamp ar y funud i ddod â'i gwaith nhw allan. A dwi'n rili edrych ymlaen i gael rhannu y gwaith yna fo'r byd. Pan ddoeth o, mae'n nofel pridd gan Llyr Titus yn dod allan y fuan, a dwi'n rili edrych ymlaen at honno. Dwi wedi cael darllen un o drafftiau cynnar, a mae'n sbesial. O ran cerddoriaeth wedyn, dwi'n meddwl bod ni mewn oes gyffrous iawn o ran cerddoriaeth Gymraeg. Mae'n teimlo bod yna lot o... Diolch jyst fatha bandiau yn neud ei thing
mae lot o artistiaid unigol yn ei lot o gydweithio. Mae'n teimlo'n eitha dynamic, mae'n rhyw fath o partneriaeth newydd o chdi ddim yn ddisgwyl di dod allan bob wsos jyst mae'n teimlo, a mae hwnna'n teimlo fatha ffordd cool o weithio. A dwi'n meddwl bod hwnna, mae'n amlwg iawn o ran cerddoriaeth, ond ti hefyd yn ei weld o ar draws y celfyddydau eraill, so falle na dyna di'r peth mwyaf cyffroes ydy'r y ffordd ma weithio, so falle di dod drwy'r cyfnod clo hefyd, bod bobl yn chwilio am ffyrdd newydd o gydweithio, dwi'n gwybod, ond mae hwnna i weld yn rhyw fath o thema eitha cyffroes. Ar hyn o bryd, dwi yn gweithio ar gwpl o brosiectau rhyddiaeth yn hytrach na barddoniaeth. Mae gen i rhyw fath o 2 gyfrol ar y gweill, un ohonyn nhw'n lyfr taith am daith o draws Gogledd America ar y beic. Mae hwnna wedi bod... Dwi'n gweithio hwnna ers blynyddoedd, so dwi'n gobeithio gorffen hwnna fuan. A'r llall yn gyfrol o ysgrifau. Dwi'n hoffi iawn o ffurf ysgrif. Wedyn mae hwnna yn brosiect hir dymor hefyd sgennai ar y gweill ar y funud. Dwi'n hefyd newydd fod yn rhan o'r tîm ddaru goheiddi'r gyfrol golygu a goheiddi'r gyfrol Welsh Plural, sy'n gyfrol o ysgrifau'n Saesneg. Wedyn ar y funud lot o beth dwi'n neud ydi gweithio ar hyrwyddo hwnna a gwneud siŵr bod pob yn darllen hwnna mewn ffordd.